นอกการยังรองโตตันโทเนี่ยที่ก็ต้องจะที่อีจงพังยือจงน้องจงใช้เสด็จสุดทั่วหลังสุดทั่วตูดัวเชียหนอกุมมังลีด้านหังกุจักรลอมบ่าตัวจอดด้านหังตัวพังกงอวยยันตัวอ้อปัวเสียจูอ้อเกียไอ้ทั่วจอดจีนันตัวอ้อมวยจูอ้อตัวอ้อปีนู้มาลีละทายจูมาละทายจ้าตัวเสด็จมังเจียเสียหาที่อีจงพังยือเนี่ยจะรู้จีตัวกูเชียไอ้ร่างตานอละกูยังอีจ้าอุกุมบ่าตัวอีลุนเชียลูว่าหล่อเจ๋อเทียร่องน้องถ้าต้องมัวจังกันเกาหลีเจ๋อเสียหาเดียอีจงพงยืจงน้องแสดงในยอดรู้เสียงเดียร์หลังจากกูกงเป็นแสดงสีเจ้ามึงหลังยอดร่างตานอเสียหายมาถ้าต้องมัวเจียนจีเทียจีน่าเป็นเขาเชิญก็เชิญเป้าดีจ้านะไอ้เจ้ากุมพงลีด้านหัวปีเสรีตอนเดียร์นอเนี่ยจะหาไอ้ลูจอมมองว่าล่อเขาสิเลยเถอะเนี่ยจะหาไอ้ลูจังเตี้ยลูจอมมองหน่อยยังจะมาเดินเช้าจะมาเดินตัวเขาตัวล่อเลยวิลล์ลูจอมหน่อยเนี่ยเชื่อใจจะป้อนสิลุงจอมจงโอ้ลุงจอมจงหน่อยเตี้ยเตี้ยเธอเกลี่ยังเลยจะเนี่ยจะเรื่องจงมองหน่อยเนี่ยจะหาหน่อยเลยจวบสิตีลูกป่าเดินเนี่ยจงจากกันจ้อลูกป่าเดินเถอะมาตีลุงจวบเสียตั้งยังมัวการมัวเจจิตาลินเตอร์ลูเจนตุนันตุขัวลูปาเดนอยังเฉียงขัวเลยลูเจนตุขัวจะลูปาเดนอจุยอิ่งหวังขี้โจโหดูจิชาโจสันโจสู้ฮัลลูเจนตุน่าจะจุยอันตุอิ่งหวังไม่หยุดเจ้าเมย์เตอร์โจจันเนจิเรจงมองสีสู้นะนะยังเลยลูเจนยังถอดลอยเนาะลอตัวไม่อิ่งหวังตัวลอตัวต่อการเนาะจะไม่อิ่งตุนชายลุ่มไปหัวป่าหัวชงนอเกียป่าหัวลอลอตัวต่อเปล่งไม่หยุดหลวงก็ว่าตาต่อปีหมดสูญเถียปีหมดปอตื่นเมื่อหายตาขอจำหัวหายเถียตาต่อชาวลู่ใจอวบปิ้งขี่หลีปีจ่อเคลื่อนจะอวบปอเนียนตอนท่าจะโอ้อีจื่อเลยเนี่ยจะหาลู่รอนอเลยสีตัวเดนอมาเต้นเราเต้นเนี่ยเต้นจียังเคลียร์จอนชายจอนเนี่ยเราหายเถียย่อจอนชายลู่ใจจีหูละก็จอนชายทั้งหมดด่าลู่ป่าเดนอย้อนชัวเต้นเคลื่อนจะเคลื่อนจะอวบหล่อป่าเลี้ยวิวอนตอแล้วก็เดาเดจะเขาท้องไอ้มาจะมันชัวจะสั้นจากกาป่าสั้นจากซื้อยาลูกเจนตุน่าเจเจยังตื่นตัวจะสั้นจากมาก่อนชัวจากตุเจียซื้อท่านชัวจะเขาลูกป่าตั้งยังจัวเสียเขาเนาะวิลูกป่าเนาะยังยาลูกป่าเดจะเสียตัวเลยเสียดาเลยยาเสียเขาเสียดายาจอนชายจ่อคนจะไอ้หมดดาจะลูกป่าเดเนาะเลยจะโยว่าจะลูกป่าเดเนาะจีหูจะเหล่าเต้นเนี่ยเตจียังเคลียจะเต้นยาเที่ยเตียนชายละอ้วนดูรู้หลอดจอนตัวจะถอดป้าหัวหลอดล้อตัวตอมก็เปล่าเลยเนาะจะโอ้ถอดป้าหัวใหญ่ถึงไม่ยอมทายปีหมอป้อตื่นปีหมอสูงเทียรีเนาะเกี้ยยอมยอมไม่อินู้ว่าจะป้าหัวหนอมมอหนึ่งอีเจป้าหัวหนอมบอมเบาเต่าเชลูลูกันเกาหลีถอดหนอมอ้อไปนู้นเถอะจะว่าจะป้าหัวหนอมดุนจวนเถอะป้าหัวป้อตื่นป้าหัวเมื่อใช้รอจะว่าจะเจอแล้วป้าหัวเชลิมนุเกียป้าหัวเนี่ยหาเตวจัดจ๋อยันเลยป้าหัวเนี่ยเชลิเคียหาเตเมนชายป้อนเนี่ยเจ้าถอดล้อตัวตองก็ล้อตัวยังไม่หย่อนชาลีก็จะรู้ใจยังเธอเขาก็จะร้องตาลู่จ่อป้าอวยปีเธอร้องนายมาก้ามัวมัวตัวจ่อกูตัวเมนชายลู่ป้าละโลช่างเถ่านอหล่อลู่เตเฉอหลังตีนหลังจังเจ้าตัววะมั่งเถอะจะยังจีโป้หาเตยมาได้จีเจ้าทายคนเธอก็จ่อป้าจ่อชายจีซอเตอร์จ่อซานเธอจูยังมาคนละจูยังมาคนจะจะหลอดเสียเสียเนี่ยเนี่ยเจ้าซื้อเจ้าถอดป่าหัวมาเอาเป็ดให้คนละจะหลอดเสียเสียเนี่ยเนี่ยเจ้านู่นน่ะอีนู่นลุ้นดูเจ้าตาต่อต่อเธอหาเดี๋ยวรู้ใจนอเลยอย่าเจนตู้ขัวเทียลูกป่าเดนอจีต่อปูลูกป่าเดนออิงหัวเราจะเจนตู้จีชาตัวสั้นเจ้าดูจีต่อจะสดตู้เจ้าละยังเลยป่าหัวเลยหมดได้เจ้าป่าหัวเราชิมว่าท้องเจได้เทียยังเลยป้าหัวจะเลยเทียติสระจะหาลุงหัวเล่าว่าเลือดตั้งเธอป้าหัวจะเลยหมดโจดเหมือนจัวป้าหัวลุจีจะหาลุป้าได้นอเลยตาต่อต่อเธอนู่นนอเลยยังนุ่งกางเกงจีจึงว่าลุลีเลยจะโจลีเครื่องก่อถ้าป้าหัวเหมือนจัวป้าหัวลุจีเจนตุตุโจดูมัวซ่งย้อนหลังจังตุจ้าเตะเจ้าป้าหัวจันจัวจะจ้าหนึ่งอีเจได้ได้ตั้งท้อเจ็บป้าหัวจะแค่จังจงตะกาละจะปั่วเป๊ะเจ๋ละ
chị ô nhớ trò tỏ cá ba huân chùa tan trò cho khen cho quả lò ba lò lòn cha cho họ lúc ba đi nọ ba hua trò cá lò cho bề chế nọ mò ta khỏi chờ bự mò nọ kia sư ủa cha ba hua cho liên tòng bao sủa ủa giờ tông bỏ mấy thu luồn trò tàu kiện cha khan trả lúc ba đen trả tua trong tờ ba hua là lúc chế tu luồn trong tờ giờ tuôn trò ba hua cho lúc tôi thả ba hua ta nọ nè tu luận trong tờ mơ hậu kể tu chân tu trong tờ ba hoa cho nên sợ chẳng cho nụ kia ba hoa hỏi tiền à lần mùa có rừng có hoa lúa lì có luôn bị hoa lì chả khi bỏ tàu cho cũ nữa ba hoa sợ tên thua hỏi tiền luận trong cũng luôn bị hoa ba hoa nọ ai có nhớ cho khó thử tua cho cụ chỉ tàu bỏ có đùa lì cụ nhớ khó bỏ có thật thơ rồi rồi rộng nọ sư vậy chả có họ tua cho trong tờ nọ thiệt tu luôn trong nó tên tên tua trong ba hoa thiết tàu tệ trong buồn trả lúc bà đeo là đã đá hả tia cú nhớ trong buồn trả nè cái ròn trả tua bé lúc ròn nhớ trong trả sư ai cú tí dân bỏ co ta lý dân chi co ta lý bỏ bữa thọ co chẳng mấy mấy ai lọ tiếc sẽ cún chơi chỉ tàu nè lúc chế chỉ bao giờ kế ở tua trong tận nè nó lý sư tàu tàu chân nu nó mà linh chế tàu cho hậu kế tua trong tận nó ai ba hoa ròn gấu tam bỏ lý co bỏ tấm mặt tụ lưu bỏ tấm mặt luồn trơ bỏ tấm mặt tụ cá bỏ tấm mặt tụ không bà hoa chợ tên tua cho tụ luồn trâu nó hả tia cụ tư chỉ tấm mặt luồn trâu liều phê phèn câu đã đa thua li cố xưa tôi chỉ tấm mặt lăng thì giữa tua cá tua không li chỉ tụ luồn trâu tớ chợ tránh dầu tay kia bà hoa hả tia à giờ lên tới chị bỏ cả cua có tụ luồn trâu ấy cụ nia nụ nia máu tua rõ co tua ba câu ở đây cả đi nụ giờ hạt địa coi nhà cụ thiết chỉ cụ yoyo cao mũ ở cụ tụ bò nè có bậc cả na ba hoa chợ tên đùa trâu tụ luận trâu nó hạt địa cả khớ cụ tư chỉ rong câu ấy cụ này phải phải đã đa thua xương chơi coi chỉ nhà quê coi là đa xưa giờ chúng mà xe thiên nó thà là tua đàn dìa thà là tua hải luộc cá trong lại can chế trả in chỉ nên là đùa to bây giờ nông dân nông rò bây giờ chế cho cá cho kế tua cho nên tao nên văn này chế lại tụ luôn luôn tớ luôn luôn nửa hạt tiệp ba hoa cụ tư nhảy coi chọc lờ lì lò xa tỏ con mô cụ tụ bò nhảy tà sĩ nó lợi sư tiệp sĩ chế ưu sĩ bò lì nhuận tụ tổng tê nó cho yếu con nhảy cụ tia chế cụ yếu tụ yếu con mô cụ tụ bò nhảy lên thả nơ mò nọ ba hoa thiê ba hoa tụ luôn trông gà sĩ thả y mò ngò lê ba hoa nhảy thiê ba hoa tình gà chế nó ba hoa thả lụ đáp lọ y mò ngò lên thả nơ ถ้าปลิบปลิบปลอบปลอบเตี๋ยวชิมว่าจะต่อลุ่นเจือเทียมลงจะต่อลาลู่เลยเจ้าทองมอนอทอลุ่นดูกาป้าหัวสาวเราอวยชายป้าหัวเหนียเทียป้าหัวจิงเจือป้าหัวอารุ่งมัวเจือเขียนต่ออารุกาของมัวจะอวยใจดุ่นเจือเกี่ยวกับดุ่นหยงอทุลอกเทลินุ่งเกี่ยป้าหัวหาเดียมิ้นชายนั่นหมอก็เปิดหลังเธอตัวเธอก็จวนลู่ว่าจะก็ยศถาลุอีมองก็ไอยศถาถาว่าเขามาดูตาลิโกนะป้าหัวจะเต้นตัวจบป้าหัวเหนียเทียป้าหัวจีฮะเดียกูละตัวถาลังเถอะน่ะมอจะตัวถาหลวนเจ้าลิอ้อเหนียที่เราฮะเดียก็วนอยู่ด่าฮังอือยศต่อใจยังน้อก็ถาลุปลิปลิปลอปลออีมองก็เลยเนะเราป้าหัวจะเจาะเขาเทียเต้นตัวฮะเดียน่ะมอกูช้าช้าจะกูปืนกูเสือกูเล่าตัวถาเรื่องเธอเลี้ยงเนี่ยเท็จจีเจ้าท่านอวดจ้าอ้อนเนี่ยจริงกับกูป้องเชื่อเถอะอ้อนเนี่ยจิตระการหนูป้าหัวจะร้องหนูจะจังหะเถอะปวดจังเถอะมาเมียนชายน้ำหม้อก็ถาลุอีมองก่อเลยยังจีอยากอือว่าสันเจยังจีอยากอือละว่าป้องเชื่อชีน้อหออืออ้อทุลอยังปวดหลังน้อก็ถาลุปลิปลิปลอปลออีมองก่อเชก็วางเบาสัวป้อป้าหัวสาสาอินหัวเปลี่ยป้าหัวเฉลยเต้นตัวหาเดียเออยาเกอแต่ยากวนเบาสัวหาเดียไม่ถูกหลวนเจ้าตัวถ่ากูไอ้อือพังชิดถ่าชิดถ่านย่าจะหันรถด้านดุ้มเบาสัวเองใช้ยาหาหลุดได้เปล่าใช้ยาวายาต้องหาหลุดเสื่อเนี่ยเท่จีอันนี้เนี่ยจีกูจะหาลิจ่าเทียอันนี้เนี่ยจีเรากูว่าเสียหน้าเทียเงากูหาเดียแต่รองใช้ยาก็ว่าไปจิ้มพักฮักไว้วนเบาสัวว่าป่าจิ้มพ่อต้องหาวอมบ่าวสวนดาวซึ่งยังอยู่จุ๊วจ่าเจ้าเนื้อตรงนู่นน่ะ
bà hùa thia bà hùa nè là một ổ tê một bó tọ tê yên hồn chỉ thảo luôn tù yếu lùa châu lùa trả cá lò châu bó tọ chê lỡ lò chân tù ở châu tiền thu rõ cho kế chua mà châu bó hẳn ra bà đê xu ổ chả bà hùa tư bỏ bà hùa tù luôn châu tờ tù tiếp tù rộng trôn chê mà xả lăng chê tù kế chẳng trông tù chân tù ở châu tổng thà nọ nọ ổ châu bà hùa yông thà lì thia bà hùa cụ xá tư yếu cho hôn lưu xí hạt tía á nà màu cụ là vòng bầu xua tớ chờ lên thờ ổ chẳng nô nó hò là bỏ tù luôn trông tớ thế tía nè bà hùa nhận chứa trông tớ kế chúa thờ chế bà hùa nẻ cung thề bà hùa y xua hạt tía miên chài yếu ổ chả trô gò nà ổ chả gò nền chứa xuyên chứa kỳ luôn nhu nhà trông tớ chân kế chúa thờ tư chú mò lăng thương nhá trông tớ tư chú mò đá chứa nhá trông tớ là xa bà hùa tàu tí plờ thằng nó là thâu kế chẳng trông là chân tùa trông tờ kế chùa chế bà hùa chưa kiên tận thu kiên tờ luôn chì bà hùa tờ tên tùa hả tìa tí hạ bê mô tàu tê lò xưa thô bà hùa nè bà hùa chì nọ thẳng bà hùa tê lì nọ ô trô ô thu lô mà bà hùa xô vô vô y kê sô bó cả cờ rô bê rô ô trông cờ chẳng lò cường gò lì yô ô chà bà hùa lạ tàu lạ tê lăng thư lì nọ ở nhà thì lòng chưa kiên tận thu kiên tờ đủ lụ đủ đại chừng chưa bỏ lăng thứ nhất rồi khó thư lì thia lăng nè thì lệ thuận của ba khoa sa tệ tin thia trụ rõ ba khoa hạ thế minh sai có thả luôn rõ lăng thứ nà tôi chúng mà lăng thứ nhất khó nó là sa cho nên hắn cho hai chỗ hai sông hắn đồng xứ nè ba khoa tờ tên tuổi rồi ba khoa nè thia ba khoa gì hạ thia à nè thế gì nên để chỉ bỏ ít thủ luận trong mong tư nhất trong thời khu cũ luận chỉ hạ thế bên một đá chỉ lò nó nè, ở chỗ ba khoa nè, thì ba khoa chính cỡ mà hạ nhãn trời, ở thủ luận mà chưa chỉ chưa lì luôn cỡ tuồng của ba khoa sa để chuẩn địa, hãy kia chỗ ba khoa hạ thế cả chỉ một chỗ chỗ một chỗ là tỏ chế à, cỡ tư chính cho cả sẽ ít chẳng chọn đâu sẽ bỏ bỏ đá chỉ sầu lì già sẽ bỏ mà na là bỏ mà đá chỉ nhất trong thời gấu chỉ là trung thiên ba hoa lấy khẽ chẳng trong đó bỏ tỏ chế một chân tu đó tỏ chế xa hạ tiền chế ba hoa mua mò bò gấu chế ba hoa thiên trợ ba hoa tu lù lại chẳng hại lù mừng chế thiên mà mừng bể liệt cũ chế hai nhà uo cho anh nhà chỉ bóng xưa lo thằng nói chế tu lăng chỉ trợ hai kia cho tu lăng nhẹ hạ tiề con nhà gấu uo mò nó nữa thia ba trò thế rồi thay kỳ bế chưa một tê lợ và chở tụi mình xài lại cho chở rong lên nó ôm mò nó kia xứ nữa cho chở hàng đi chơi cùi cho tao một hai một thỏ sẽ lo bỏ không tôi anh hoặc thằng đang sai mình xài và chở mình xài ba khoa lại cho chở lên nó là ba khoa nên dành chờ hậu cho ba khoa ôm mò nó họ ba khoa chỉ chỉ thiết tí sẵn cho khai rồi tỏ lời tụi chỉ lo một chân tua rồi thôi chỉ chở hai kia rồi chỉ lo hai tiếng ô lo ủa chở tụi mình xài chỉ chua xỉ năng hàng, giờ lấy sao thọ cọ ta kiện tụi ca có ba tuổi năng sai tụi mình xài lấy nhau than đâu chứ, giờ lấy chở tụi mình xài là, lo cùng chờ chờ hậu lo tên tụi họ tiề, ủa lấy làm mà cứ, ta kiện lo chả chịu mà ra chịu thế gì, mà liền chú lúc xưa họ tụi ba này lấy nhau bèo, giờ ba khoa chỉ chờ sầu rồi chờ tụi năng tự giải, giờ khai một chỗ bùa tỏ ba khoa là lúc chế lớn ta, nó nè. Sơn chuẩn năng thiê của năng chư năng ta năng ti xì lỡ nó. Bà hô chí hả tiê chê thà kì cho mà lê tùa sâu tiê xì tù lo hả tiê. Ồ thà kì yu an dân cho chê có cái chi sâu mù nè. Chê thà kì tù ca chê cũng bà tò thổ thức của tùa thổng tới ua thổng tới đi lỡ xưa. Cả chìm bà cận cho nè. Lúc chê nó là yu chê con chê lòng mà trở trở thiê. Chê yu bà tòng chóng bò lê chá rong bò lên tờ chỉ ba khoa chỉ thì liền cả lúc na năng là rồi bùa tỏ chế nó là nó nè thọ ba khoa chỉ là cho chế chỉ ba khoa chỉ nhưng mà lúc na năng khổ kia trong tờ y san chế chế ở nhà trong sao hậu chế lần ta nó khổ kia trong tờ tướng chế chế là hậu pla lo kia tu sự ca lần thảo ba khoa nè ba khoa chỉ là chế năng nó mà cho cho tan cho lỡ một khổ lo chế bự chế ô bự bự thấu tá tao lý ta mò đùa đó và chẳng nói chứ năng rõ rì rì nói rằng có lẽ ớt chữ của cụ tử sĩ trong đoàn trinh trần trinh trăng nói rằng có lẽ đùa năng rõm hình phá kinh khlong và chẳng lúc xuống nó rõ rõ tờ bờ rõ sáng rõ rõng
一年只让到欧到到见着见着到了。一来把花子过山下的带着那瓦山镇拿手，那过着刚好结不着着。不不，莫那套讨论度加把给豆腐，他干都脏的。一来讨那把花呢，把花子应该都收了，都让把鸡把蒙天当中能打。我家的女子让的，把花了都老头给当中多脏多。噶不能到花中打了做好者，结把花了都自老做下的啊。哥，但能等下做些，这嘛这做天，妈妈我做有妈妈莫到底。一来把花子做几做做把梦这么做碰见做被他，碰见一叫做那个就单错，结把花子做衰弱做被好不啦？可我那莫的叫路那能叫了苦做被那哈哦。我家苦口老师用去保路那能要着好多哩，但朝得都能对下，就用着大家莫做着好路那好。我家路那老不不木哩老天，一来把火子到底了，把火子怎能见都老下的啊？哦老，我搞不到木路那能被闹呢，我家去保了，都只老古叫叫好天等多下的哦哥。那么个人家老了呢，一个好整个古代这里个古年活多长多让多的中脑出来古直到保利。把火子个要么晒铺见见这边了我家路路保了点。哦去保路那能去保得得能得呀也去保个我能天。头脑把火子用大把火子和的个你啊。他给那个说了我才搞了黑好中爱好中博黑的家呢。我家去把老路那能了去把爹就用脚打你做好你了来。把火你顾着叫好天天多好的。啊哎那毛的宝刚刚叫了款的告诉。他给那说了我才老路好中用整个热容烈热容呢。爹好中了整层可可烈顾。好么觉得对去把空到做好的。只要那么那么他一个叫么苦做好得了吧，这个军叫嘎个么拆桥了是哦。把火子我的容杀了哦，直到拆桥连的，杀通不好路接那了用去保尿做好得了。俺俩只是杀了他了用去保，好么弄对门才把火好的啊。门才个宝宝老爹都能铁路那能我苦中的好办了呢，我家保了。都门才把火了，叫叫好了，等多下的阿姑呢要加保那子，那莫见你二还去保，刚刚叫了困的，刚见你没半年了是啊，那叫有了叫有去保了天，姐哦，我做把火那天，把火子了用大了天，想要我的家，路那能了这里不保，这叫都能丢下来了。ยาเลียนยอดโตเตกีนอจุ่มกวนนั่งจุ่มตื่นนั่งตื่นยายจะจีบอกก้าวนั่งเท่านอจะตุลอกูหายจดป้าหัวเนี่ยเทียป้าหัวจีฮะเดียเนี่ยอันเนี่ยจะว่ารงสาเชียเนี่ยมาจะมาจอจะขอตื่นหรออย่ารงเลียนอจะกูหล่อมาเทียนเชกูยังมาต่อเตะละเนอะจุ่มกูเตะตื่นจุ่มกูเต้นตานั่งด่วนนั่งจะกูจีบอกก้าวหัวนั่งยอดปีนั่งเลยจ้าเลยไปจอดนั่งซื้อร่างนำมาไปชี้จะต้องหรือตุลีไปชี้ไปลีซื้อเจ้าตุ๊กล้อหายตาเลยนอตุ๊กล้อจะเติบและจะสร้างจะร้องก่อนยอดจะก้าจะไปเจ้าเมื่อเขาเก็บป้าหมดพ่อต่อเตะละลีป้าหัวเนี่ยป้าหัวจริงก็อ่อนเนี่ยที่จะช่วยเขาว่าเขาเจ้าช่วยก้าว่าจีเท่าช่วยอู้ช่วยหน่อเสียเขาไปยอบยอดจะขอเติบช่วยหาเดียวจันน่ะมอจะเลยมอใช้ช่วยเลยจริงจะก้าโป้เราช่วยหาเดียวน่ะมอทวนจนจอนเด้อลังเธอตัวเดิมว่าเดิมเจ๋งเนี่ยโมละนอนะเจ้าย่อเธอกินอ่ะป้าหัวเนี่ยป้าหัวจริงเฉยอีตากินแล้วจีบอกย่อเธอขอเธอเจ้าทุเราชี้เจ๊ชี้เจ๊ชี้จ๋าชี้จ๋าจีบอกก้าอยู่มันเฉยขอเธอจดล้อเลยเถอะว่าจะจอดล้อเลยเธอนั่งตื่นยาแล้วจะเอาเจ๊มอนอซื้อเขาจะรีบปลอบเปิดโมลีละสาหัสเดียวจอดเธอนั่งตื่นยาจะละตัวป้อเหอตัวมันใส่อวนเต้เราไว้จากเต้นนั่งตื่นใหญ่จะเลยตัวเตะตัวเตยจะเลยเขี่ยแต่หัวลูกเจนามูนี่เหรอเถอะว่าจะอ้อนเนี่ยจีว่าอยากป้าหัวเนี่ยป้าหัวจริงก็หนัวเชียร์ขึ้นเกาหลี
ยาเล่นนู่นนอนเทียจะต่อตื่นนั่งตื่นยายวันนั่งคอยจะต่อป่าหัวเทียวิลล์ที่หังล้อสาหาเตียนเชตุกือเทียตุนันจังก็จะวายรองไส้ไอเตตื่นนั่งตื่นยายจะเลยปล่อยเปล่าละจะล้อมันเปล่าล้อจะเลยเขี่ยมันต่อเตะละเทียจะโอ้นู่นนอนเกียสิวจ้าป่าหัวจะเจ้าถ้าเกลี่ยละล้อป่าหัวหนึ่งย่อหนึ่งเจียจะต่อเตะหนึ่งล้วนยุ่งยาอีเพลจะเนื้อหาลู่ล้วนชีจะต่อเตะว่าจะป่าหัวเนี่ยป่าหัวจริงก็ชีจะเชื่อลีละยาลีทอนอป่าหัวเนี่ยเทียป่าหัวจริงก็เทเลมอทอตัวอีทุพพ่อก็ตัวป่าขี้จะลู่จะป่าหัวยาวจะป่าหัวละจะเจอลีนอตุพ่อเนี่ยตัวขี้ท้ายจะลู่จะป่าหัวละยังก็เลยยังจีคังเลยเทียตุมอมอหน้ารูรูตัวทอนอป่าหัวเนี่ยเทียป่าหัวจริงก็ตื่นเกต้าจีบ包小月八顿菜哩家，跟着顿面菜还点顿面菜，包到莫好得，包到窝里家了顿面菜用就包哩。这哦，八火热天，八火煎糕了都注意了天喽，就包小月窝里家哩了。这做到热顿面菜就不搞顿面菜莫做好得事，选中顿面菜，找顿面菜来煨来切莫做乌中孬了。lúc trên nhung núi nọ thâu anh nhặt tiền nọ cho chân cả lũ trẻ, và tay cân chỉ cân chân chó nhỏ, lo chỉ bỏ tủ lo cho từ năng từ già nhau rồi khó từ lì, chỉ có anh nhặt tiền dân chân tàu thiết xã từ dự hà tiề, yêu chủ yêu muốn năng cả lo cho hậu trẻ nọ, em lòng cả lũ na năng làm mù lỡ sư, tiền sĩ cũ ở trong cái bông sứ theo dòng ta lì thế nọ, về lúc họ trong dân chỉ tàu khí lì, lúc họ trong chẳng lẽ khó khó lì na mò nọ nữa.ยังเล่นนู่นนอเท่าละมือละอินยอยเฉียดเท่าลุ่นดูจอเจ้าว่าจะป้าหัวใช้จอนจัวละจนแต่ป้าหัวเนี่ยเทียป้าหัวจีตัวมันใช้ป้าหัวจะเลยละหายจนเกอฮะเดียเนี่ยเทจีกูตุหลวนเจ้าตัวโยกูละเจนเชกูยังมือละเนอะเนี่ยโยตัวกูเนี่ยตัวกูหลอดหลอดตัวเนี่ยตัวจะต้องนอกูรอละกูตื้อหลอดหลอดตัวตอนเกาละเจกูยังต้องใช้ครัวกูจะหมุนนู่นนั่นละยมตะกี้ไอ้เนี่ยวันเนี่ยวันจีนย้อนเจ็ดท่านยนยอกูกูหมุนยศจีเลยนู่ปัวกูมาตะกาตัวเส้นนี้อ๋อป้าหัวเนี่ยเทียป้าหัวจีนก็เฮาเตียมินชายตู้จะไม่ถูกหลวนเจ้าจะไม่ถูกมองขอเธอตัวลีก็ว่าเขามาใจเหลือเสื่อมอ๋อยศตีอยู่จะหัวเจนอ๋อท่านยนเจียจะต่อเตะเปะเตะหล่อป้าหัวเฮาเตียเนี่ยเทจีกูเฮาเทียเตียลีหอกูตุหลวนเจ้าตัวหล่อเนี่ยตัวเจ้ากูโมเลยเจแต่เราเลยจ้าเรากูเจียจีเชียนเจ้ากูตุหลวนเจ้าโมล่ะเอ็มมาเลยย้อนแน่นอนหม่อป้าหัวหายตันโชว์เลยนอนลีตีนยวนเจทันตุเจ้าตุเชียนโชว์จนตุดูหม้อร้องตุตุเชียนโชว์จนตุดูเย็นดอกขอมหัวสุเจอวดเจ้าแต่สินเถอะป้าหัวจะเลยจวดเจวงจวดตุ้งจวดหัวอาป้าหัวเหนียเทียป้าหัวจีเสาจังหล่อปวดเหลี่ยป้าหัวจู่เกี่ยป้าหัวสวยจังหาเตี้ยเมียนชายยาวเลยจ่าโจก็กลายโจเจวเลยนอแล้วว่าจ่าป้าหัวอีเจยงยงยังหาเจตาวลู่ว่าเจตาวป้าลีละอันเนี่ยจีเหล่าส่วนร่างก็ตัวเมียนชายไม่ได้ลอยจีนโตพลิ้วเขาเสียหลับแล้วจีเทียละเดียยาเลยตีนยนจีนก็ส่วนร่างก็ตัวเมียนชายเจเจยังคอยรูรูรอลีละเจ้าทอนอป้าหัวเนี่ยเทียป้าหัวจีก็สาหัสแดงก็ตัวแมนชายจริงเชิดตัวลุนังจ่อเชิดเจลอตาลีนอลีเหล่าซื้อทนอป้าหัวเหนียเทียป้าหัวจริงก็มาเลยจ่าชัวหลอกกลัวกวนโดนโจ้กวนชาเต้นชาเชอเนี่ยเจ้าเรื่องจงมองยาจ่อหัวลู่จอนอแล้วมาเลยชี้ตื่นเขียตัวทนอเขียวิฟังตัวจอนตัวจนตอนอเจเนี่ยเจ้าเรื่องจงมองมาเลยนู่นฮะเดียยาวลีจ่าเนี่ยอ้อเนี่ยจะยกกวนโจ้ทำบ่ลีนี่ก่อทนอ้อนเนี่ยที่เรามาเรียกเฮียจุลาเฮาเตียอือตุแมนใช้ป้าหัวชีรองเก่าละอือตุแมนใช้ป้าหัวเจตุจออือเชตัวละแล้วมาเรียกชีเจ้าละพลือตุแมนใช้ชีเจ้าละสู้ตุแมนใช้เจตุแมนใช้ยังตัวละเตียนะนะแล้วตัวเก่าตุแมนใช้อีเจมาจะเสียเครื่องเก่าเลยเตียชีตุแมนใช้ยังจะต้องช้าเลยเนาะจวยยังไม่ได้เจนต่อรูปเลยจีเทียละซื้อแล้วเสด็จตัวสัวตัวเผือป้าหัวท่านโชจะเหล่านั่งกูฮะเดียชอบจะมากกว่าว่าจะตุเมนชายเจอ
一切大虫这么大整的这是我家的去查理呢这里呢二年级还嘛都没才把火都多动得弄弄了我家的好去查理被我让丁能要要多这种的里呢一等模式这一切样查了我家的都没才都多动得弄里呢好去查理那时候的强弱说滚这见这到了阴魂之老着家姐若得莫说若把火炉好些老我家不能这见这到时几天里了端过每天能热了每天见到你了天把火两天把火几着家贵能一上转着大家你也都没猜到一上不能热都没猜到姐到后天过高大人过来都没猜过姐到多天莫啥热还得知道多强热了过莫结果好么啥肉还点多了这强知道了过莫说过的不能大声的原来了是肉的一起都达到了一大摩托的了我家都们才把火的样子烧了的天知道了的样子擦了天他那些把火两天把火自己都带给解释我都车看见了靠着都们才拿哎用把摩托们才我来我火了是咱只见得吃好呢都们才好有几种高最后有几把干嘛我来我哭了一些二年级老子头就给你弄着贴着抹泡衣老了时的靠中着都们才拿靠着桌惹着都们才拿蛋头头脑轮度对我落嘎走的这路见用了就给地等把猛干住我贴猛贴着刚用把抹都们才我来我哭那难打哭个一大二大老鼠这我家头轮度要落宝给你呢我二度云将个给人一路扎么着不很扎把电个么给了我拆我么将多着别个把电跟着若给人站着把电扎我家我好把人过来要把火多着一头才能杀的都乱中的嘛地图落宣出叫把火头给江中某种扎嘎把电了喏喏二度云将那个保里那我中个用大这是个故事叫干柴天我知道保护的把火都去让狗领导了原来阿土云叫那走到给江中某接电闸路把电闸我们藏多中的好球接电跟着晒热找好路把电那哈哦我家那种大给那宝给那佛里那路把电那满桌军桌里那那这路把电装不离过阿大土孙他那那将这种接好这种实力了他我都云就能够晒晒的我这里给阿路扎火了就被吃他了赚多钱我在了站着贴贴着家老哈的哦不打我们赚着我家爸爸换着一头乱着都给拉着碰着嘎巴的了贴着大领导了我家他给那我们接的一定能着看够了的这种实力了哦我都没才能念贴自顾哈的啊我家里有大我落里一直路把电都都转着哩呢，我真系好难把把电着。听住大领导老杜们才把火都转咯，你不哩都多，你就到这里都冇靠热他。等把这钢筋着，有冇这钢铁烧过一塌二塌老鼠？我真系二顿面才能有大淡薄哩那个。二顿才能好点点点哩好点点子。我冇做几多白狗把那这样把把火铁一头乱撞个许多地着，冇不能在中扎嘎把哩了。我们接电看到把电头拿回家，如把电人找过阿里不能收集中水里，有天里个炸火着阿老就被接那收。这我做那天接了用大力天，为奥特曼牛那样子更大力，这样包下的奥特曼牛那还得跌。夜里头那奥特老子还接着奥特菜还跌，我哩把电人装玻璃将那些家伙晒晒，那东看个得死哦。奥顿才在叫奥特龙的不中着，该去偷查被捉中着还少，这山上么中着路把的那哈哦，我家路把的们捉林捉输掉了喽，这路把的我活是捏过阿大厨娘懂输，用这种最好这种实力了他，夜里头那奥特龙开枪中着阿老都被追呢，还接着奥特们才还的。参到腰呢，我都要在腰上的加了草，看着冷的，
今年嘛你没帮到你路口没事从东东叫我出海路的屋里呢我都老子去正中家卡住波到把火的路子同个车车没赞同个个鸟做好子叫了多么把火堵热的老东把月到给他做更多事做把火老师我家路见用的是安的顶个不了做好车里呢我才站住没做到所以我家的事呢把火这里弄低说惨着卡把火这里手挣了三年可没结果这肉都倒晒肉都白把火地着个乱卷卷晒晒的路结的把火好站就弄把火捏好点捏我家里好靠着你让梦多那种姑娘我做着能些年我多晒把火进菜林菜都一人一泡铁地上都不住山住容大那呢把火捏把火急了但是那光莫动错把火捏贴了灯多着把火好点面菜个都多了加个几团加团加一个整杀了我都大钱把火穿点就能看着团的把火好点姑娘估计都多我真的拉靠真的看着多着姑娘这哦路真用的是那把火捏可没帮过把火好点孤独面菜个手着阿老了天了我家把火捏在人上把火是把火起来着阿翁着动着好啊把火着干地火冷火正弱弱把火路家把好点捏没顾路家把抽行了不一早落热过去到巴黎了一套巴古啊姑娘这哦头脑把火捏着还接着把火贼好点个贼该今天只好给把耳朵门拆了嘛我家耳朵门拆了容易呢耳朵门拆硬些都多哩该今天谁不没都只能只可供你家多把耳朵门拆打心呢个贼把火贼贴了到不了着山着容贴地上家卡着不被一头贼结论被火总能呢也一头老能贴只可供着了贴把火鸡怎么偷给杨总弄下的哦杨总有多门才摸摸行哩他刚好把我一早可供起路我做事有多门才好不要看明之多杨总能吃人着把火鸡牵着放着个多赚多中转呢杨总能多藏出桌可供出去桌二百把可供着把火弹出杨总能叫红到杨总弄下的哦都你都没猜那么没压行了呢这里古城古地可供满的都没住满火烧都是拉头就路中龙也路中发人过里你都没住做家做给铁池都做家了来要头中里那了嘛定要可供到地里那是有八只刀里呢可要到门前都可做能做业我能外业浪天没肉都可没住没几天可能快业没肉嘛这里有八刀都没猜哦你这头烟总能多海弹出来呢这把火嘛用过狗肉架把它热大热的老师把火箭人家把火箭路头行里了把火箭天里站就弄给烟总能海的哦烟总孤独们才容易那孤独给他都注意他里了我里过了一头龙能我这颗公贴帮到一家把被海蒙了东得念到胸了我连得个好宝宝没浪得要都这可供这能这样我都养有八道孤独门才但是那公车去到路后宝和爹地里家孤独门才好猫里贴一个好宝宝和爹都只能这样等着你有八道孤独门才这他个好贴一个好没整的多八楼人总能傻傻说说你得一有不了肉这人总能贴了贴给这把火贼和爹你读呢这里古顺着车房着晒嘛这个都没才能走大热了也里读我有八天就到个都没才那么琢磨地图呢我要读碰工要走山走若不能融入水藏死呢读碰工了要再见能没说贴着他领导了了正斗好住几颗工行里了多样我能没做杀狗度贴好多样给能没做饭桌样到地样狗要领导个月就到没头个到多碰工多八十八百多个都没猜了是喽
họ tên nhuận năng sử rằng trò trì sư chèn chê yô bá chê tàu tù mẹn chai lì lợ. Vì ta xin nào tù mẹn chai tùn chú tù bê. Chê tư trò lợi trò xua mô chua mô khí rò khó khó lợ ó. Mà có yô chuẩn thiên năng xa năng tư chậu trò gò tàu tùa phân công tùa nô nọ sư sư lê mà thia lì yô yang. Giờ trò nô nọ mô lợi cú chê bâu hò tè xeo bù yô bá tàu bù yô bá nhá lợi thiên mì tù. Thảo yên dòng năng hải tàn trò lì nọ. Chỉ bà hóa chí ua cho tàn trò đồ yên dòng năng. Bà hóa chí thay lời hỏi kia trù lợi sợ đồ hỏi tìa. Nếu bà sẽ cụ tù mình chạy nữa. Nhớ trò hậu chế nó chứ mơ ít khó đá chí nọ lì lợi. Cô yên mơ ý khờ rô bể tế lò trò bê nọ. Chỉ bà hóa chí chở gò nhỏ trò bùa tòn qua năng. Một đợi phô nơ tù chí năng. Sợ phô trò sổ chí năng rõ cổ. Chỉ ta sẽ nọ bà hóa chí lệnh chìa năng mơ hậu kế thịa tù trò bố sàn trò rõ bà rộng nụ sĩ chăng. Yêu tuột thỏ tuột, phân công một ba xe ba bò tàu ba hoa. Một khi trộn lợn sợi đợt xe gia tị lì trả ba hoa do mo nhà ta bộ liên tàu lì. Giờ lên nu nò thầu lu nu tư tờ xưa chờ. Chốn hàng của một tên giòn gió chạy tới một sao tê ta. Lì tuột phân công theo ba giang xua lời cho nền chỉ tu. Cú hầm ba tàu lì mình chỉ. Yà lì tà kì nà lò tà tòm bà tù mò tè lò tàu yì tàu kè yò tù mò trò bò tà yì lù rò mong. Tàu yì nhuàn dùa chè mà lìn chạy trò bè lò đè tè lò. Tà kì nà tùa phân công thè bà yàng xùa lò cho nè dì tù, chà trò dì nàng chù sang. Tàu kè chẳng trông tùa chòn tùa trông tàu kè chùa tà tò yuàn chạy mò trò bè tè. Wà chà tà xì nò kìa, nà yì lù xùa dì nàng thiên trò kì khlúc, kì khlúc, kì khlúc. Nà xùa nàng hàng lò. Tua phân công lần dưa sai rõ chạy tới nâng thiên rõ vòng tua chọn tua trong tổ ta. Giờ lì tua phân công dưa rõ và chạy giấy thu chi trẻ mong và lâu trở. Một nâng nhận dùa chẳng trả lại bao chọn tàu xong tớ lợ. Tu chi trẻ mong là thiên tua chọn tua trong tổ kế chùa tớ nữa họ bỏ tua phân công lợi thiê. Giờ lì tu chi trẻ mong là thiên lì chẳng rõ nữa tu nâng trẻ trọng. Giờ nữa trở trang cho nụ kia tua phân công hả thiê. Ô thọ chí ơ tu cứ tì. Khó nọ trô lợ bơ tỏ lưu rộp là rong nụ xì chăng chua họ đê nè yò. Tùa phân công thê lệ tên tùa trô tù chí chê nọ hả tìa. Ô chí đê lợ thê ơ, y nhuận dùa kế trô xa tò xí chê cho lợ. Ê có mơ đê nụ đá chí ua chà rong gò lì có nè mà đẻ xu. Tù chí chê nọ thê lệ tên tùa trô tùa phân công hả tìa. Tư giờ cù yô tù mùa chua tùa phân công xưa. Ủa lên tới có bỏ bao nụ nọ tùa phân công bỏ nhau rồi tỏ chế lợ. Thôi nọ tùa phân công theo lệ tên tùa hả tìa. Ô, tùa phân công chỉ nhau tỏ chế lợ. Tùa phân công tao tỏ tô mùa tê lợ. Ủa giờ lì có mà kẹn trở xưa đã chỉ có họ tùa chưa tùa phân công mà. Tù chỉ chế nọ nụ mà hạng lì. Nụ tỏ tên tùa hả tìa. Ô, tù cứ tì, giờ có bỏ tùa phân công để tê nọ. Thôi có họ ba chào cũng mùa chưa tùa phân công theo xe. Vì ta xin nó cú tụi mình chạy mô nhà hàng lì, môn rõ xuyên trả chúa xuyên lợi sư. Ê cú thị lì tụi chậu gọi tụi phân công một ba sai xe, nếu họ bởi dọa ba chậu tụi cú tụi mình chạy lì chà. Giờ lì thông nó tụi phân công chạy lì tên tụi cho tụi chí chế nó hả tìa. Tụi cứ tì, tụi phân công chạy chạy hiệu cú xương thảo. Ôi giờ lì tờ có họ nhó họ đi trong tờ nó. Ôi chả tư lì lì tà lì nó lợi có mà lì thiên năng tụi chờ trong tờ nó. Thảo tu chí chế nó thắng lên nó cho nó chẳng cây phóa năng. Nó cua coi nó hả tía ô, yá hả tía coi yá tùa phân công tía nó. Thảo có một bác cụ tù mình chạy lộ. Cụ lưu rõ nhó chỉ đế bể trở tỏ tía. Yá tía năng sả năng tứ chế tín hôn chỉ rõ sư cho lợ. Tà xí nó cụ tù mình chạy cho xí chế yá nhá trong tài có sá tế. Nhá trong tài có lúc bắn sử. Yá có bác chế tàu chén chế cụ tù mình chạy dành yó ta lên nó mù lý lợ tía tía. Ê thảo có hỏi một ba xe có hỏi ba bỏ tao cụ tù mẹn chạy. Chị thảo nó tùa phân công giọt cây rõ khó mua, số chua chua, đi tệ. Lại chạy lên nhông tàn trô. Tù mẹn chạy nó mà dừng chạy tao tùa dùng dị lì. Tùa phân công chạy lại tên tùa cho tù chí chế nó hả tìa. Tù cứ tì, có mũ ơn tìa cho là bỏ tỏ chế nó, cụ tư bó lì nó lại chạy cụ mà lì là cá tùa. Ê chạy cụ xa cụ bỏ nè mẹ nhuột ra cá mà cho tỏ chế cho. Tù chí chế nó sẽ dành chí kháng lệ. Tìa sẽ tùa phân công hạ lệ nó chế nó dẫn chế rõ năng. Thiên năng trọ cá là trọ bó, tọ rõ lọ sẽ nó tồn xảy ổn đề.
họ lấy tuổi phăng công chết xa nửa bỏ nửa thia mẹ nhọt ra cả một sọt rồi bể chế muốn bà nửa tệ tư năng tử ra bà tiền ta tệ cổ thông lia cổ thông ba bà y bùa giả trá không cho dân cho ta tan trô tuổi phăng công mà lấy sọ phở cho sổ chỉ năng chưa sang luôn rõ cổ chỉ năng chưa sang mà lấy mô hậu kế thịa tuổi phòng tử tuổi trộn bùa tỏ bà khô lửa lưu rõ bố tỏ nọ lờ lúc chơi nhung tua phăng công thiên năng sợ năng từ tua trộn bố tỏ ba khua là lưu rõ tua phăng công thiên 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 tua sợ trộn bố tỏ ý cho hạ cụ tê ủa giờ thiên năng tua sợ tua trộn tỏ nói cho lấy mấy anh thử chùa bận trộn vong chuyện trộn va uổng lòng xuống lòng tòng tăng cả đỡ bể vò tua phăng công chưa kia trộn tỏ hậu kế tỏ ủa giờ khua đu kia gì nia sau lại bị trẻ con thùng chạy bị chia ra ngồi lấy lại con là tuổi trả lo lo bữa tỏ ta giờ lấy tuổi phăng công lò mà giờ một ba lần tin thằng cho xia lợi thia nơi dân chính trai lì tuổi phăng công sợ sợ năng từ thia tua mù thia tua chọn tua rồi bữa tỏ cửa hà tỏ nó và giờ tua chọn tua trong đời ít kỳ dễ và đã chờ chỉ năng chơi sang tua cho trong đời chỉ năng chơi sang tự ti tua ya ya pro gọi thầu pro đầu ra tí na hả ôi cha ta xin đỡ lâu suy cho má đun chia luôn gọi để bla lâu bùa sơn chín tông số lo khuồng gọi tua phăng công gia bà ôi tua phăng công bông trò tông trong đời à rộn tua chỉ năng chơi sang thầu pro đầu ra tí tua phăng công chia rõ cha má đồ ôi cha tí chân chi khuo khiến cho rơ cho bùa sơn chín tông lợ thôi nó tua phăng công sợ chân lo tua phăng công sáng chua cả công sợ chua chuôn tí tệ sợ chạy sợ nhung than chua bố hả tia lúc xưa họ nằm mà tự cơn gầu lì giờ lấy tua phăng công thay lấy sợ phơi cho cá cho sổ tiền đằng chưa sang luôn cho cậu ta xin đó vừa chạy ít cha má giờ xí lâu lùa bè cậu kế bè lọ tim bơ tua phăng công cha đa đùa vừa tua phăng công cho cá bông thả nặng ta xin nó tua phăng công thì do mình dìa chạy đi cha mà đun dìa luôn gọi là cậu hỗ trợ gà sau thua rồi bè cậu kế đi cha uống lại rồi ta thôi nó tua phăng công thì lại thâu kia nữa trang ta lo tua ngô trong đợt đi tua phăng công trả cả tí sa thiệt sa là cho số tiền năng chơi sang luôn cho cậu vậy cha ta xin tới ít cha mà thực sự hiện diện trả cả kế là rùa rùa tiền năng chơi sang ao sa chơi tua phăng công chơi bùn thì cho tòa năng ít xa phía sinh được trang đa là dễ xa thì tớ cho cho mà được tùn trô ua cha cho mà nó mà dấu hẳn lì thông đa chúa thô bào lò mà ua cha cha dấu lù cha cho lù xu khó thể thịa cho mà khó tế mà khó tớ nó tư chỉ dọc mà thịa khó hiểu cho na luôn gồ lì bà lô luôn gồ lì gồ hồ chô lò ta tua phăng công hồ kênh ta tua phăng công cho in ta dễ sa đi để cho ít thu lộc cổ hồi cho cha đã tuôn tròn cha tuôn cho bọn chúng chúng dần dần cáp lan đã cá kiến đó chỉ tua phăng công sợ sợ năng từ là lo mà lại ó bê cổ chùa là cho toàn để sợ to nó và cha ít cho sợ sĩ lâu lúa bè cổ kế là chỉ tua phăng công tua phăng công phía sinh được trang ta ya la một dễ sa đi để ua cho cho má nó tuôn cho ủa cha chỉ cho cho má họ cho tí tuôn nát đun dìa luôn còn lại bát lâu, ủa tuôn cho những trâu lú, ủa cha tuôn cho lão sư, tua phăng công trả cái gia la cho sổ tiền năng chưa sang luôn cho cổ, thiên năng mày ở bể cổ chùa cho toàn đây cho toàn nó, ủa cha thọ tua phăng công thiên lọ đây chờ cho bờ tọ từ trong tọ nó họ chưa mà đã chỉ lì lợ, thì thiên lọ thọ bèn tới cho hạ cụ tên tọ nói chỉ ủa cha. Chán đun trí, họ dân chỉ bóng y luôn na chỉ châu hóa khó tư lì. Tùa phân công chơi lì bao họ tiệc khó nói chơi dơ cho nâng ua tùa tháp lâu than thu nơi chỉ châu xưa. Lỡ ta tỏ ta tùa phân công cho hậu kế lỡ ta. Nhân lì lưu chơi nhông thờ tùa phân công tờ trả thâu lưu trong văn tờ nó lỡ. Tùa phân công chơi lì châu xuyên cho xa nâng tự thịa tùa châu bố tỏ bà hóa lỡ lưu rõ. Chơi chuyên tế lì tin nhuận chỉ rõ thổ nụ yếu lọc cài tờ. Tua phăng công tư chạy nặng sợ nặng từ tua bông trồng cho hậu rõ nó là. Giờ lý thảo tua phăng công tua chọn tua ngay phua nặng. Thì tí sợ gọi nhỏ là cho hậu trí.
sai rõ chỉ ở chả ba khu mà bờ tê thùng trên mà đa trăng tê thuộc không mình rõm bề ba khu ở xa tê mà đâu chả ba ta ra ta rõ thảo nhẹ thảo chí hả tê gọi lời chê lê ba mò ba khu thâu hẳn lê lợi nó yà lê ba khu tì hóa lăng hòa chẳng tìn chẳng môn chẳng lò lúc chê nhóm thảo nó tùa phần công tùa cho suy chê ba khu chế thịa ba khu cho lo tìn dở lờ chê lê cho chôn tùa thảo hả tê thảo lô thảo có họ ba sai xe bê tù mẹn chai nó họ mò lì chà xe có họ bồi yếu mà bằng sự ba tàu tùa phần công trả lời sợ đỡ sợ chẳng lò thảo nó tùa phần công cỏ nhỏ trong tờ chẳng chua chua chẳng chua chua khởi công tàn chua tùa phần công sợ thâu kia tù lúc cổ thông lia cho là chua phùa trong tờ ba khua lưu chà đá mà lúc cổ thông lia chế kia xa lâu chế kia xa xì chế tùa phần công sợ hại trô lỡ hả tìa nên là tùa ba khua á xa tè gọi chú chua nè thế hư nữ lúc tò hậu gọi tù tù cú yếu xì xế cú bởi yếu bao hả tìa yếu mò lì chà lỡ là tùa tò ba khua chua khó khó lì nò chế tùa phần công sợ chua phùa lúc cổ thông lia trong tờ chà đá ta xin tờ lỡ xoay ba khua lúc chà đá chế tàu chì lia vò chèm bàn chua bơ hòn chua ba ấu niêm bỏ lăng thư hậu lùa yang tờn ta nò nò tin nhuận chỉ rõ tùa phần công chuồn tìa lúc cổ thông lia lò chè tua phân công sợ hại cho lỡ hả tia cho tao lỡ lâu ta sẽ nó cú bao hả tia yêu lì cha cho tụi mình nhỏ lỡ nên cả chữ mà tăng năng tăng dài cho chua ta sẽ nó cú yêu năng hoài dài cho chua trả in chữ một ba chữ tao ba chữ giả lỡ lỡ thế lên một tăng năng tăng dài cho chua kỳ ba mong tan cho tờ kia tao bế chữ xa thế ý thủ chữ chế chia lia bảy cho bảy lũ tha chữ tua phân công sợ mơ nở tiền cú chỉ mơ nở tiền ta chia tua ra mỗi nửa tiền chia tông lia tông đun trường cổ cho hậu na khuất kia trong tờ xuân thia chỉ lo tha uả năng chưa năng trò ria ta riêng đó tua phan công cây rò khó mua suy chạy trò cá chua mua bọn chạy bê chia chỉ tua phan công tư chạy rò nửa tụ chỉ năng già la chỉ tua phan thứ cho ít sau kiện gia kha một trò bố tỏi ít lũ rò tua phan công chạy năng một trận tua cho tỏi lũ rò to chỉ uả già bỏ nè thấy rẻ trọng mà qua rõ rõ tua phân công cho rõ mượn cho lỡ tê và tê chế chế bỏ ta bỏ ua ra ua rõ lì lỡ sai rõ trò lưu trong bè cầu rõ bế chế ua chả trong tùn cho y xa là chú rẻ chú rõ ua cái mùa nè thấy rẻ trọng mê tú mê nhỏ chế tua ta chua chua y răng nhỏ tia rõ xa tỏ nó blang trò xa tỏ nó lỡ á thế lì chỉ chú sư chị ô tua phân công chia cho ua đi đó là tuổi lăng ít trăn ta tuổi lăng ít trá trịa thia tuổi lăng ít cho lùa là ta tỏ họ trịa thia mua xuồng lận bìm bờ cho ít thay chờ đó giờ lấy tua phân công theo lấy chạy năng sợ năng từ già là một chọn tua thầm một chọn tua trong đó sai rõ kiến đó khâu là cho lùa bá thia cho trịa họ yết chia cho đó đó chị ô ua chả hồi giờ tụi mình chạy ba hua mà lỡ mà khiến chẳng tiệt cái chó chân đùa trong tầng ta nó nó lỡ mà ba chua chỉ chua mấy cho lùa rỡ cha ba khó lì khó lỡ họ trịa hòn ta rình chua yuan ba chế ba hua cha đa lâu sư yếu lì thấu nó tùa phân công kể phùa năng chân đùa trong tầng ba hua hòn tê tùa phân công chế lì chẳng dụ chẳng kia cho lùa thế cho lâu năng hòa lỡ họ trịa rõ rỡ nó hả tìa cho cứ tìm phong dơ cho mày tu giờ mở tăng mạng đã chịu ở chả này vừa cho nâng giả chăng cho lò bá chúa khi này vừa cho lò xịn ta xị trịa rong lấy nó giờ mở đã chịu chết cháu xưa nó chuyện gò hậu chỉ mù lợ lò họ khía ý nhuôn lò ế kia bế xí khó xe vừa khó lấy trả thịa khó tỏ giờ này vừa cho nâng giả chăng cho lò trâu chỉ lấy nó xứ mà hải khiến giả khá hả tìa cú giả xấu xí gì là chỉ cháu xưa trâu này lấy thế nào giờ lì thằng nó lỡ sợ được sự sinh chia ta lỡ cho lì tên tua chắc kia kia đồ tua phân công hả tia lúc sự hở o nu bê nu thô lòng ta giờ lúc chạy lúc nhau ở bê sợ được ở năng ở dài khó dễ khó rõ lúc chạy lúc nhau bê tăng bê đá bê khua về lý giá tu nhu nó yếu tố ở bùa bê đá bùa bê khua ở vài chế bùa ta ở trong hạ bó ta lì nó ủa chỗ bên này chỉ rẻ trọng thua lại trong lần đầu tụ ủa chỗ cái bộ nhiều tự thua lại trong tuần đầu ba mà bây giờ chúng mới được tua chỉ đa xứ mà thiệt ta chỉ thôi nó tua phân công theo lời số chuột chuột tí tê thiệt chẳng cho hỏi kia chỗ lỡ sợ đỡ hả tia
tôi mang thai nó nuôi nhông chẳng mềm mềm nuôi nhông chẳng mò mò nửa tôi chỉ bao đó chỉ lo kia lì chỉ bao cái chỉ bao hồ chỉ bao bò chỉ bao chỉ khó thứ kia lì là sợ nay giờ ý cho lòng năng nay giờ là tàu là uo lên nó mà dừng chỉ tàu kia lì khi nửa uo thầu nó chỉ hiện nửa thao tử chùa giờ nửa uo kia là giờ chỉ bao ấy theo lì uo tàu là sư mà nay chỉ lì giờ chỉ tàu nửa sư giờ họ tiếp bên thằng dài chân nho nho ấy nè họ chỉ bao đó chỉ nên là tàu là tu uo thầu lên nó bây họ chỉ liền tệ nên thằng dân chân cho một trâu chỉ lên nó rồi nay dân chỉ tàu xưa tí dạng cầu ta chỉ nói xin để xã tàu đó chỉ chặt kia lò xe bên hàng dài chẳng phải vô mua tàu chỗ này giả bên mua tàu bên vô mua giả bên chỉ kho tàu bên vô chỉ kho chỗ này nữa thì ô ta chỉ nói là chỉ tàu xưa này cho lúa là hạt tiền cú tụ lớn cũng là thua rồi tụ nó là hạt tiền cú chỉ thua rồi thia tụ bé là hạt tiền cú cứ cú tỉ thua rồi thia à mà chúng ta là chỉ tàu xưa này tụ bỏ chết su giờ này lỡ sợ đời nạn trong chia là được tụa phân công tụa phân công thế là thầu kia nó trăn đa là tuồng cổ trong đời tệ tụa phân công phun chỉ chúa kia bấy bà chỗ trăn đa cho rồi trăn đa chỗ sống đủ su tụa phân công trong đi tiền tiền đi tệ su ở nhà lúc xuân ta mặn cho sinh ở lúc xuân tệ linh tệ su chỗ này trăn đa mua xí à lỡ ở chỗ lỡ sợ đời trên trăng lần trước chẳng rõ tin huyền chỉ là hạt tiền có xa hạt tiền bị huyền chạy nó lo tuổi phân công trả rộng ta tuổi phân công hạt tiền do này chẳng lo thia chỉ có yêu hồn đủ tuổi này kia là xuân thọ này do hàng bộ này trả là này dân hàng chỉ cho để dở so cú trang ta này dân ta dở so cú tuổi này dở tuổi cho số son thầy số so lại cú tuổi trong lại tâm lại so su do này uổng tiền chỉ có uổng tuổi ta lỡ chuyện trăng lệ một ô tu lụa thì lấy tiền để xả là mòn tiền tuột phân công, tuột phân công thì lấy tàu ra nó trang đa tiền đi để lo suy chỉ uất cho ta xí nó, cần tuân chạy chia sau lại bị chạy tuột đi tiền cho tiền tu từ hôm đến đó, uất à tàu lụ, ô tu lụa đang trên thằng ít chơi chơi dọc đó, gấu vong cho tông trong từ hôm đến, sau chỉ tàu tuân gấu thì xí mang gấu chạy thâu hàng đi lo, uất trong cái ít chơi chả ta. Tuổi phân công trả cái trả rồi nó trang đã cho sống đủ thiệt hai kia cho cho chỉ năng hiểu lỡ sợ đỡ hạt tiền nên hàng tiền xí lo mà giờ nên xã hạt tiền nên uo hiểu lỡ uo trả luôn đủ chẳng yếu tuổi nên thiệt tụi mình thấy nó nên chỉ bao nên thiệt đâu uo chậu lỡ sư nên chỉ là giờ chỉ đâu nè xã thằng lừa nuôi giờ nên họ đâu uo chậu cho bên thằng gia chăng lỡ bên những giờ giờ chỉ đâu nên đi dạng cò chỉ ô ta xí nó ô tu chỉ năng hiểu ít tu hiểu tu chữ rõ và cả lũ rõ đó nó ta chỉ sửa hàng nửa chỉ năng thoát tan thua rồi nửa hạt tiền mua sửa chưa bảo sửa tua nửa tự chân công nửa ô trang ta triệt thiệt tí sa tua mòn thiệt tua phân công chúa tí bàn thầy tí xuân tàu tin chi muốn nửa trang ta từng gia khai cho tu chỉ năng hiểu nó suy chỉ uất cha so lại bị chạy tua tí tan cho thêm ủa tụt chỉ năng hiểu nó tay bà ủa ở bên bài tụt chỉ năng hiểu nó thân trò tăng trung tăng trả tàu lô ý tụt chỉ sử rõ cho toàn thế cả nhà cho hậu á cho lâu đó lo chỉ sợ chẳng hiểu tí thùng na luôn cổ li trả cho to hậu mà sợ sửa chính cổ li yên trả tệ cho số cho đáp lúa dễ tụa phân công thầu cho nửa lúc còn thông lia cho là chút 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 chua khởi công bỏ thằng cho hậu thì bên rằng sợ chẳng hiểu tí thùng na lia phong tiền cổ li bị chậu đa khiến cho lên tới một chỗ tỏ rỡ rõ tụ na lo lon tớ mà tụ na lo lon tớ rỡ cho đa tin nhuận chi cho tụ na lo lon tớ cua cờ tại sao nó can thuộc đun chia sau lại bị trẻ tùa phân công trả cá trả rộng tàn chữ ở bê tê sư chế xôn thêm rộng thịnh tha tùa rộng thịnh tư uôn trẻ bê trẻ y chăng trả nó nó chế ô lỡ sai rõ rằng có lẽ là mơ chữ mù năng giả chăng thịa lô lỡ sở đỡ thế lên trên trọng lỡ hả tìa ủa lẽ cha này yếu phế ủa luôn lẽ, ít thua ta chỉ sợ ít thua chẳng nhớ tôi hoàn gì, tôi phân công sợ hại kia cho lỡ hại tiệt, cụ tư hại rồi rong lợn này chỉ yếu, yếu này chẳng tới nhọn đầu thia, cho nên yếu tôi ta ba ta tu chỉ sẵn ít thua kia lẽ, lỡ sợ đợt tôi giảng sư lô, lỡ cho lỡ sợ cho thọ kia hại tiệt, ta chỉ nó bê lẽ yếu tế chờ bùa cho bùa chủ bùa trong ta, chứ mấy khó đã chỉ rong lý lỡ. Chỉ bây chùa xá tàu cái tàu bùa tàu chia tàu chú xá tàu nông con nông lòng lợi sư. Thó này chỉ lì ba tùa trổ bê.
被马来克亚直接追查，被要进入他枪的男子了。这哦，他那多喷工了是坦坦他，来包容你那了。多喷工他的脚都没踩我腰，把火着干了做压浆。他多喷工脚把火着了，真多做压浆。多喷工戳戳戳开工。曾做做困难么？对面才把火乱装搞中的路姐，路姐用那朵喷工给破难老姐怎么路过东头的做把火杀将吧？做做做二百把可工单车，来给路过东叫了走开做一台的，么做把火好单车打先到四朵喷工下的，真差了咯！但是对面才把火又去我的家了。但是呢，马国看着你呢，你到我草落落行嘞，你我着落热落热，包包着包住你这些种都我忙的，阿么粗大，要你落少高头了，到落去早些着呢，落这里多叫你叫我着急了呢，要你但是呢，古三个年前三天冬天卷天粗，前年前古叫我抬着落呢，多碰工看了说的前年前接。天香天德天用天德天能功能浪多喷工怎么杀母周了路见用多喷工我能杀得绝得出那母周了这没土钱能要整个对路那能叫了接着多喷工还得要收拾一路各着干母肉能切个几多了天北冷切有钱的路肉那母这边个都雷土也收拾一可恐了这种的呢哎，别去洗了，这没啥着干着呢呢。和我边家老李那都因为养车还得站的要多我陪着呗。这但是那别的不点头没到底还带领那了，这没着个啥着干哦。多碰工作点多还得，你这估计真干着干呢。你家可得多那啥着着看的，你家到多了那也没啥着个到，还带领那这多碰工作成活能活呀。找到了这波手压江呢多碰工我能靠都们才把火大来买了包和点靠我路把的人人做解的样子你走杀样江你走杀杀的热车热热不很重大靠我热热容忍的老的样子都们才把火你去解决你去讲法你这里没有到那路解决和路把的呢哎，那路姐姐好大，她那种弄开狗子贴，弄完了说的开家开家，开好种大佛，我能我也。等他等火着好了再挖地址，炒了再拿火烙行，炒那地址烙行。这里我走到中河北包了出发出去博大，你这些种肉都种不了的，哪呢？你这头了说的包大了呢？今年这些种忙都完拆了，来公爸又看到好路热呢，好多我进拆了来雇员伢子好路热那么做这一天，伢子大家多碰工我能我也靠大哩呢，这多碰工作还做老好的，伢子好路热那么一肚子能我那爹爹能对爷都不落包了不要，别弄当地呢来又去得着头了，来又没啥多做着不安的，中浪中饭的呢。哎呀这啥里家整啥十天呢这么爱叫了谁还带领那许多碰工作艰难连接着干了着波山着若不能融入时间了。要你偷了么被大给你要着大给那把火都急了么做中长途练着么山中长就哦我家。好把那路那难苦中的都把我来苦苦看着呢呢你们晒热着好这样样的带都难了的你这里包好点车要叫能要着好路把的呢断嘎木了你这里包好点的有时间么多了这里操子多念么了的呢呢要你头把火肚子让嘎路那难了藏多着被这事我讲了一个那老老大给他老干他那顿车，那说的没晒路把电闸干上着，我家路把电闸苦口，二山头这都不灵的。
lỡ sợ đời mà đi thôi kể một trận đua trôn trả sai rồi kia họ lúc cá phá đê chế ô ôi chả tội lúc họ đun chia luôn cổ lý lúc cỡ tên chế tê cả ôi chứ chung nhau cho họ lúc bà nó chỉ trâu ta một chỗ hồ lý lỡ chỉ bỏ họ tiền xấu một chữ cho họ tự tỏ ca con hà nó chế lũ rê lũ rò nó nhó chế tỏ cho họ nó lỡ thế vì chứ mà đê xí lỡ cho tỷ chữ ôi tùa lúc bà đê nó kia lỡ lỡ ngà lỡ tỷ không kia ta chỉ lúc bà đi nó thọ ca cho bố họ chỉ bố hiểu một chữ cho họ tư bà đen khua là chúng mới để xí lo đi là tỏ ca chuyện đấy nó chỉ niệm chỉ rồi trọng mong là sợ đó thì là xí cho kia tận là lúc rõ nó ta mù đi là lì lúc bà đi nó chỉ tổng tổ xong là cho tỏ ca nó tổ xong tuần tổng xong tổng ý sĩ vô ý phổ à ý sĩ bó ý phổ là chú ủa lúc bà đi nó chỉ là tia tù chỉ dân chỉ bao lì hà tiệt sang thầu u nhớ trong luôn cho trong nó mấy lúc bà đi lo thằng dân chua xia lì là ấy giờ lì trồng long sơ đờ nhớ trong tuổi phân công ra đờ nó chỉ cùng mong lì đang hàng mơ là thả lò cho chỉ chẳng chơi lì nó cho ấy chỉ trong sáng nay lửa rỗ lửa lúa chạy nhông bên mà lì mồm long nhớ trong ra chuẩn gì toàn thế nó ấy thọ cái nó chùa thọ cả trồng long sơ đờ long thả là có bê chúa lăng chùa tụ chuẩn gì ta cái nó cá nhau rồng sư ấy bên mà lì xin chỉ đùa nhớ rồng nên sơ đờ